et nubes pluant justum. Rorate celi desoper, et nubes pluant justum. Angelus Domini nunciavit Maria, Spiritus Sanctus. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Exeans illa Domini. Fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre, amen. Ora pro nobis, Sancta Rei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam quae sumus Domine mentibus nostris infunde, ut qui angelo nunciante Christi Fili tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Venid, aclamemos al Señor, demos vítores a la roca que nos salva. Entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses.
Tiene en su mano las cimas de la tierra, son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar porque lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Venid, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor Creador nuestro, porque Él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que Él guía. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Ojalá escuchéis hoy su voz, no endurezcáis el corazón como en Meriba, como el día de Masá en el desierto, cuando vuestros padres me pusieron a prueba y dudaron de mí aunque habían visto mis obras. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Durante 40 años aquella generación me repugnó y dije: es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Al Rey que viene, al Señor que se acerca, venid, adorémosle. Vox clara exe intonat, obscuraque increpat, pelantur nous omnia Petre Christus promicat. Etiam resurgatur pila, quae sorde extat sautia, Sirus refulget iam novum, ut orat omne noxium. Esurs hum magnus mititur, laxare gratis nebitum, omnes pro indulgentia, vocem demus cum lacrim. Secundo ut confulserit, mundumque horror sincerit, non pro reat oponiat, sed nos pius tum protegat. Laus honor virtus gloria, Deo Patri et Filio, Sancto simul Paraclito, in seculorum secula. Amén. Tenemos en Sion una ciudad fuerte, el Salvador ha puesto en ella sus murallas y baluartes. Abrid las puertas, que con nosotros está Dios.
Aleluya. Dad gracias al Señor porque es bueno. Porque es eterna su misericordia. Diga la casa de Israel. Eterna es su misericordia. Diga la casa de Aarón. Eterna es su misericordia. Díganos fieles del Señor. Eterna es su misericordia. En el peligro grité al Señor. Y me escuchó poniéndome a salvo. El Señor está conmigo, no temo. ¿Qué podrá hacerme el hombre? El Señor está conmigo y me auxilia. Veré la derrota de mis adversarios. Mejor es refugiarse en el Señor que fiarse de los hombres. Mejor es refugiarse en el Señor que fiarse de los jefes. Todos los pueblos me rodeaban. En el nombre del Señor los rechacé. Me rodeaban cerrando el cerco. En el nombre del Señor los rechacé. Me rodeaban como avispas ardiendo como fuego en las zarzas. En el nombre del Señor los rechacé. Empujaban y empujaban para derribarme. Pero el Señor me El Señor es mi fuerza y mi energía. Él es mi salvación. Escuchad y cantos de victoria. En las tiendas de los justos. La diestra del Señor es poderosa. La diestra del Señor es excelsa. La diestra del Señor es poderosa. No he de morir, viviré. Para contar las hazañas del Señor. Me castigó el Señor. Pero no me entregó a la muerte. Abridme las puertas del triunfo. Y entraré para dar gracias al Señor. Esta es la puerta del Señor. Los vencedores entrarán por ella. Te doy gracias porque me escuchaste. Y fuiste mi salvación. La piedra que desecharon los arquitectos. Es ahora la piedra angular. Es el Señor quien lo ha hecho. Ha sido un milagro patente. Este es el día en que actuó el Señor. Sea nuestra alegría y nuestro gozo. Señor, danos la salvación. Señor, danos prosperidad. Bendito el que viene en nombre del Señor, os bendecimos desde la casa del Señor. El Señor es Dios, Él nos ilumina. Ordenad una procesión con ramos hasta los ángulos del altar. Tú eres mi Dios, te doy gracias. Dios mío, yo te Dad gracias al Señor porque es bueno. Porque es eterna su misericordia. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre.
los siglos de los siglos. Amén. Tenemos en Sion una ciudad fuerte. El Salvador ha puesto en ella sus murallas y baluartes. Abrid las puertas, que con nosotros está Dios. Aleluya. Sedientos todos, acudid por agua. Buscad al Señor mientras Él encuentra. Aleluya. Bendito eres, Señor Dios de nuestros padres. A ti gloria y alabanza por los siglos. Bendito tu nombre santo y glorioso. A él gloria y alabanza por los siglos. Bendito eres en el templo de tu santa gloria. A ti gloria y alabanza por los siglos. Bendito eres sobre el trono de tu reino. A ti gloria y alabanza por los siglos. Bendito eres tú que sentado sobre querubines sondeas los abismos. A ti gloria y alabanza por los siglos. Bendito eres en la bóveda del cielo. A ti honor y alabanza por los siglos. Criaturas todas del Señor, bendecid al Señor. Ensalzado con himnos por los siglos. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sedientos todos, acudid por agua. Buscad al Señor mientras Él encuentra. Aleluya. Mirad, el Señor vendrá con poder para iluminar los ojos de sus siervos. Aleluya. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Alabad al Señor en su templo, alabadlo en su augusto firmamento. Alabadlo por sus obras magníficas, alabadlo por su inmensa grandeza. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Alabadlo tocando trompetas, alabadlo con arpas y cítaras. Alabadlo con tambores y danzas, alabadlo con trompas y flautas. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Alabadlo con platillos sonoros, alabadlo con platillos vibrantes. Todo ser que alienta, alabe al Señor. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Gloria al Padre y al Hijo y al Espíritu Santo,
como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Postraos ante Dios nuestro Rey, que vendrá y nos salvará. Mirad, el Señor vendrá con poder para iluminar los ojos de sus siervos. Aleluya. Ya es hora que despertéis el sueño, pues la salud está ahora más cerca que cuando abrazamos la fe. La noche va pasando, el día está encima. Desnudémonos pues de las obras de las tinieblas y vistámonos de las armas de la luz. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Ostende faciem tuam et salvierimus. Domine Deus virtutum. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Veniat liberandum nos, Domine Deus virtutum. Ioannes autem cum audisset in vinculis opera Christi, mittens tuos et discipulis suis ait illi, tu esqui venturus es, analium expecta. Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis sui, et erexit cornus saludis nobis, in domo Davi pueri sui. Sicut locutus espero sanctorum, quia saeculos un prophetarum meum. Salutem ex inimicis nostris, et in mano omnium qui oderum ad facienda misericordiam cum patribus nostris, et memorari testamenti sui sancti. Ius iurandum quod iuravit ad Abraham patrem nostrum, datorum senor. Ut sine timore de manu inimicorum nostrorum liberati, serviamus illi. In sanctitate et justitia coram ipso, omnibus diebus nostri. Et tu, puer profeta altissimi, vocaveris, per eibis enim ante faciem Domini parare vias eius. Ad andam scientiam salutis plenum,
en se exaltó. Hermanos al Señor Jesús, juez de vivos y muertos, y digámosle: Kyrie eleison, Kyrie eleison. Señor Jesucristo, tú que viniste a salvar a los pecadores, líbranos de caer en la tentación. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Tú que vendrás con gloria para juzgar a tu pueblo, muestra en nosotros tu poder salvador. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ayúdanos a cumplir con fortaleza de espíritu los preceptos de tu ley, para que podamos esperar tu venida sin temor. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Tú que eres bendito por los siglos, concédenos por tu misericordia que, llevando ya desde ahora una vida sobria y religiosa, esperemos con gozo tu gloriosa aparición. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Señor Todopoderoso, rico en misericordia, cuando salimos animosos al encuentro de tu Hijo, no permitas que lo impidan los afanes de este mundo. Guíanos hasta Él con sabiduría divina, para que podamos participar plenamente de su vida. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo,
que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo, y es Dios por los siglos de los siglos. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna.